Nabo tokorusia omosacha oo pi tomoire, atige enyuomo eye agende pi ache ko enyuomo eng'ao. Ngaki omogaka one twaigwane tware gokora ebinto amo kera egento ng'a kiaba. Nki kiamoria. Eriogo ndire rikoretwa twatindeka geita. Gitwatindekire eriogo geita, eriogo riria rigoonchora omosacha bosa igo. Onye oyo Ogende tatageti ochi- ogende ochi tatageti koragera efu- kobera bwoye. Taigweti. Taigweti nonya mokaye tamotageti. Omonto nare orake esimi agotebi ng'a eriogo ndire abarogi bagotindeka geita, omonto akoimoka abanto omonto ako abanto bakoimoka korwa efamiri nka bachi komenya Nairobi. Noba Bang'anya. nobabori nki kiabang'anyi korwa nka, ebi bionsi nimaete nki twakabekire. Igo abanto bonsi bamang'anyete korwa gusii tari Omonto ng'a oko- banchete Mary, kong'anya. o- abarogi bako okwenyora aye biekobanga ebinto nyomba, osoke korwa nyomba ng'a tinyigweti kobera aa. Yaani Tiga aya, amari ao gochia abwo. omosubati tokora ng'a omosubati nare onywomirwe efamiri gete, na mosubati oria ntoroche ng'a enyota yaye ntoigweti amenye arenge gokonya are omochie oria. Espirit nere tokobeka aria eriogo nde togo togoteba geita. Buna akorita chiaiga, koigwa omosubati oria omochie oyo tinkobera, omwa mosubati oria ong'anya, omomura oria otigare ta Tanyuoma. ntotageti nyuoma etoke ntotageti gesaku mochie. Gesaku gete. Ntotageti momura oyo atware egesaku. Na ebi naki ekora Nyasae ambegete koba omorandi, igere ndusie abanto ase omosunte ime. Lakini banto nkwancha bare. Bono, we, inche aya amang'ana namang'ana amakong'u nyakundi ominto Namakong'u ng'igwete lakini ekiagera, eh, eh, omanyete ogotebia abanto ng'a oba buna abamura aba bakinire bono abake, okobatebia ng'a kuna uchawi, omonto ogoteba ng'a hiyo ni vitu bure. Hiyo ni bure. Lakini keri keri iga kwanyora omwana oyio orikire emeremo emiya, obutirwe. Kera egento. Omwana.